Hi friends tei takhuk bukhuk jotono ani hamjakma yapharwi ang tini haino hai ani channel o kaisa video ba content share khaina bagwi achukjak. Hinkhe last time o chini Tiprasa ni population komor naikha hwnwi uanagwi ang share khaimani, bo bahai khe komor kha abo share khaikha. Khe tabuk hinkhe bahai khe chini population sustain tongnai tei bahai khe chini population increase wngnai abo ang tini share khaina muchungo koyekta tips. Hinkhe chakhe ba nirok share khaidi jotono no, tamo khe omo chini Tiprasa ni future ni bagwi nangwi tongo. Hinkhe teibo nirokni idea ba views tongkhe comment o share khaidi. Population growth wngnani ba chini jonosongkha bahai khe barenai, abo khe koyekta factors tongo. Bo hwnkha khe achaimani songkha tei thwimani songkha tei migration wngmani abo factor. Ta kaisa kaisa para o chwng uansukdi thwimani bwswk wngkha tei achaimani bwswk wngkha, chwng songkha hisab ma khainai. Hinkhe se population increase ba decrease khai mano. Hinkhe tei migration, migration parani buini ha-o thangmani aborokno bo chwng sina nango. Abo chini Tripura ha-o belai khe migration ba chini Tiprasa rok buini ha-o thang tongo, tamo khe chakri maya, employ wngliya, kuno income source kwrwi, hinkhe chanani nungnani thang tongna bagwi chini borok phataro kwbangma thango. Hinkhe obo wngkha khe totally chini government ni responsibility o kwlai. Khe at least state o to chini kwrwi, hinkhe ADC o to chini yago tongo. Hinkhe aborokno bahai khe nahogwi borokno income source rwnai abo uansukna nango. Khe se chini population increase wngnai. Obo belai khe nango, tamni hwnkha khe chini borokno chini state o tongrwna hinkhe, chini jonosongkha barena hinkhe, chini election o nirok voters kwbang manani hinkhe borokno nahorna nango ba borokni income source upai khai rwna nango. Hinkhe baksa buksu nukha chwng Tripura hani phataro thangwi, specially bwrwirokno besi nugo, kaijagwi thango, hinkhe boni voter to chwng tei manliya. Hinkhe chwla bo haino aro settle khai tongmarok nugo, kwbangma Bombay rogo, Bengaluru o haino borok settle down khaimarok, oino jati rok bai kaijagwi, obo bo kaisa karon chini songkha twi thangmani. Kaisa khe chini bisingo bwsa kom nalaimani abo bo chwng increase wngmaya wng tongo. Songkha population increase wngmaya wngwi tongmani karon khe chini borok rok masa masa khe tabuk ba khailai tongo. Bo bo haino sacrifice khaina nango, bwsa kwbang nana hinkhe bwsai bai bwhwi no kosto khaina nango. Kosto no dophani bagwi uansugwi chwng kosto khainani sikar khaina nango. Ang bo haino buma wngkha, family khaikha, khoroksa bwsa hinkhe bwswk aram nang. Hinkhe khorokthani saiba aram wngkuya deba. Khe haini bagwi o aram no no chwng sacrifice khai kisa kosto khaina nango. Specially chakri khainai buma rok khe belai no kosto mano, abo ang bo experience wngjak. Khe haiphano kosto khaiwi chwng bear khaiyani ang koio tabukni simi phano, hinkhe tei bwsai hwnjaknai rok bo haino bono busina nang, jotono help khaina nang. Chakri khaijaya bwrwi bo haino kosto mano no, nukhungni kwbangma khaijaknai samung tongo, samung pas paiya. Hinkhe haini bagwino o borok songkha bangna hinkhe bwrwini simi, bumani simi daitto ya, hwisongni nini, mane society ni chwla bwrwini no daitto tongo, sakthana nango, sacrifice khaina nango. Chwng buini borok rokno nugo, kwbangma no khailai tongo. Khe tabuk chwng hisab khailai khe khoroksa bwsa hwnkha khe chwng increase wngma kwlaiya, kwnwi bo haino increase wngma kwlaiya. Karon buma bai bupha kwnwi thwi thang khe bwsa kwnwi se. Bwsa maktha ma khe se songkha khoroksa barima kwlai. Khe haini bagwino buini ha rogo chwng nugo je sakni borok se government hinkhe omo hai khe declare rok rolai tongphu je bwsa at least khorokba. Abo hai rok hwnwi declare khaima nugo. Hinkhe no chini oro to obo hai khe guide khainai kwrwi hinkhe chwng jonosadharon no buchina nango, sacrifice ni jinis no chwng buchina nango. Tei kaisa tips ang rwna muchungmani hinkhe chini borok ni bisingo kaijakmani system, mane kaijakmani o je program khaimani, chalaima nunglaimani system no kaisa chwng rang khoros rokno tei kisa reduce khainani nangma hai ma tongo. Tamokhe chwng tabuk jora nukha je kok swngmasa se kaijakma hai khe rang khoros khailai tongo. Khe chini culture o hwnkha khe kok swngmani chamri kwtal ni digi, hajwk kwtal ni digi okra okra se achugwi chaplai kok salai. Kok swngmani mane tamba mane chajak lai hwnkhe bwswk tarik khainai, bo dino khainai, abo hai khe kok chaplaimani, kok swngmani hinkhe agree wngkha chwng kailaisinai hwnma se. Hinkhe aroni chwng nuk tongo tabuk at present no hinkhe kok swngma bo haino o bwi rang lakh lakh gwnang hai rok system hai khaina muchungo. Borok to sagai hinwi ekdom phano rang gwnang ba rang swbaile. Hinkhe aborokno chwng uansukthai kwlai. Haino buini culture no, buini dophano nukhe swrwngmani abo chini thani appropriate ba adjust wngya wng tong. Tamni khe nwng khoroksa kisa rang gwnangni khai makha, rang kwrwi borok abono nugwi muchungnai ble. Je nwng rang gwnang phano, khaima ma phano, a society no nahogwi nwng kisa balance o tongna nango, chwng tongna nang ta. Hinkhe kaiphuru bo haino aswk khe rang khoros khailai ma tong chwng. Chamani o se a bo tongnai, tok ham bo tongnai, tok ham bo tongnai, pun ham bo tongnai, abo hai ta. Hinkhe aborokno no society ni okra okra rok uansukthai kwlaiyo tei buchithai kwlaiyo. Hinkhe ang nukha Shillong rogo Khasi rokno kaimani nukmani je gorib rok hwnkha khe, chukya rok hwnkha khe, gang bura hwnwi okra okra no nahogwi tak lal cha tei biscuit bai no pai pai mano. Khe obo hai khe wngkha hinkhe ba kaijakni kwlai hinkhe, kaijaknai hinkhe chwrai rok achainai ta, abo se ani main uansukmani hinkhe ta. Hinkhe nwng kaijakmani se rang khoros khaina bagwi nwng chakri ma khaisinai, rang ajisinai hinkhe abo time loss wng thango, hinkhe society o rang waste wng thang pai ta. Ang phano se mane rang khoros kom khe khainani hinkhe society dophano nahorwi khairakya ba khaimaya wng tong. Hinkhe joto society buchila hwnkha khe abo kwlaisa wng thang pai. Jotono indigenous people hwnwi uansugwi khom khom wnglai. Abono uansuk lakhe chini agini je tongmung chamungno chwng kiphilna nango. Hinkhe se chwng soi soi indigenous, soi soi Tiprasa. Chwng Tiprasa bole hwno joto se buini culture no chwng swrwngwi ma tongkha. Je kaham no khe swrwngnai, hamya no khe chwng borjon ma khainai. Chini culture bo haino kaham no khe chwng narwknai, hamya no khe khibinai. Jemon rodi chuak nungmani, Kalbari hwnkhe chuak khaimani bo aswk khe rang khoros wngo, aswk khe tired sam wngo. Je ang nukha, age go ani bai kotor no kaiphro, ani ma no chuak, mane bokma nukmani aswk khe tired sam. Tak to rang gwnang rok khe pai phano nakhwna, khe hai phano belai khe mairung bo thango, mai bo thango, thila, gora hwnwi khaimani. Hinkhe abodorokno chini culture no hai phano bodorokno minimize khaina nangnai. Tamkhe o chuak nungmani culture khe sudu chini Tiprasa ni simi ya, abo age ni simi choli phai. Chwng naikhe Israel dopha rok bo haino angur ni chuak khaima rok nugo. Hinkhe haini bagwi chini borok baksa busu tamo hwnba abo chini culture no tamni khibinai hwnwi. Chini simi ya culture, buini bo culture abo. Hai phano bui uansukna kwrwng ba, minimize khai khibi khwna hai ma. Tei kaisa point hinkhe chini borok rok chwng life ni ongko khaina nang. Life o chini bosor no chwng ongko hisab khaina nang ta. Jemon chwng porilaha 10, class 10 bwswgo wng, 15 bosoro ba 14 baksa wng, 15 bosoro wngdi, 12 pass wngwi 17 bosoro, BA pass wngwi 20 ba 21, hinkhe MA pass wngwi 24 bosoro. Bwrwi khe specially 25 theke 30 ni bisingo bwrwi rok kaijagwi bwsa first child no chwng deliver khaina nang. Hinkhe se second chwrai bo haino normal wngo. Hinkhe 30 bosor ni pore hwnkha khe chwng mane obo hai khe to doctor rok o jora present time o ang nukmani je doctor rok khub mane eager je nono operation khai chwrai achai rwani. Hinkhe abo hinkhe chwng songkha bo komwi thango, operation khai khe duijon se khai mano hinkhe songkha bo komwi thango, bumani physical bo haino weak wng thango. Hinkhe tabuk chwng chakri manyagwi bahai khe income kwrwi khe bahai khe kaijaknai hwnwi. Hinkhe hai phano tak to company rok kwbangma tongo, hinkhe income source tikhlaiwi chwng kaijaknani nango. Hinkhe chakri manai khe to well and good, belai khe kaham, chakri mankha khe aswkni bisingo chakri mankhe to kaham. Khe maya phano chwng family khaina nangnai, hinkhe income bo haino pode pod khe chwng source rutugna nangnai. Haino chakri maya hinkhe kaijakya, kebo kaijakliya, chakri manliya, chwrai bo wngliya, hinkhe abo hinkhe chaya, abo kaijagwi chwrai bo wngkha, hinkhe society no bo help khaikha, nijeni bo haino future kaham wngkha. Hinkhe baksa hwno bahai khe pore rwnai, bahai khe cha rwnai hinwi. Hinkhe tak ST rokni bagwi hinkhe belai kheno subida tongo. Ekalavya school, Navodaya school hinwi right from chwraini simi borok boi bo paiya nangya, dress bo paiya nangya, bebakno free of cost khe pore rwi tongo. Hinkhe tabuk chamung nung bo haino nini jonosongkha achaila hinkhe nwng ration o nini bwsano entry khai rw hinkhe government ni daitto. Government ni daitto je nini bwsani ration o entry wngjakni hisab khainani budget toi phaini government ni daitto. Khe chini bo daitw tongo, chwrai achaina swkang baksa buphang rok kaiyo, bo chwrai 20 bosor phoro khe kaijaknai, hinkhe buphang bahaino 20 bosor khe torwi thangnai. Hinkhe abo hai rok khe chwngbo hisab khaina nango ba uansukna nang ta. Sudu government ni upor depend khai khe bo wngya. Hinkhe tabuk chwng chini kwthar Bible o nugo je bo hai khe sajak tongo, wok tok animal rokno si Isor charwi tongo hwnkha khe, nwng aswk kaham create khaijakmani kotor kukno Isor tamo charwya khainai. Haiphano bo sai rwo je chini hinkhe brain uansukmungno bo besi khe rokha oino animal sai, hinkhe chini brain no chwng use khaina nangnai, bahai khe thangnai, bahai khe chanai, abo chini brain no chwng exercise khaina nangnai. Tei kaisa point ba tips, aige o chwng nugo je government kaisa raida khe rokha, Kalbari o 100 ni bisi invitation roi maya hwnwi. Haini bai invitation rwo bo haino, obo hai khe swilai tongo je 100 jona invite khaijaknai hwnwi. Boni purpose tamo ba kaijakma jaga aswk khoros besi khaiyagwi tongnani bagwi se government rok bo uansugo. Hinkhe tabuk haini bagwi chwng bo kom rok invite khai khe belai khe chanai, hinkhe je invite khaijakya rok bwkha twiya manglainai ta, oro chwng ma buchilainai ta. Tei kuno kuno ha o nukha chwng South Korea rogo kaijakma rokno borok thousand thousand khlaiwi mass marriage hwnwi khailai. Hinkhe oborok bo chwng use khai mano. O kaham raida rok ba kaham tongmung rokno ta. Hinkhe chwng kaijaknani bagwi rang khoros aswk bangya yok ta. Tak rondi pasta couple no ek loge kaijak de hinkhe bwswk rang khoros kom khe yogwi tong. Khe aborokno chwng uansuk thai tong. Omo to chini dophani uansukmung. Haini bagwi ang chini dophani doctor rokno bo ang koina muchugo je chini bwrwi rok, specially paharo duty tongnai doctor rondi Khumulwng hai rogo. Je chini borok bohok kotor rok thangkha khe kisa care khainani ba borokno bahai khe normal khe delivery khairwi mano, abo hai rok chwng uansuk thai tongo. Wana bagwi ang doctor rokno bo koijago. Hinkhe bwrwi rok puila delivery khainani first child hwnkha khe borok rok jotono uanagwi tongo, kirigwi tongjago. Khe borokno psychologically encourage khaiwi je mansa sak borokno normal khainani bagwi help khaina bagwi ang koi. Bahai khe hinkhe chwng Agartala ba chini borokni bairego chwng phaila khe psychologically chwng kirimani, koromani tongo. Khe haino si rang kom. Abo hai rok nursing home rogo khe rang bo khoros wngkha, care khaijakma bo haino aswk psychologically chwng mane comfort wngya ta. Khe kaisa koimani, chaya tongkhe ba nakar khaibaidi. Haiphano ang as a senior citizen, experience buma ba okra bwrwi hisabe ang bwrwi rokni psychological study khaimano ba angbo suffer khai phaijak. Tei kaisa point hwnkhe chwng songkha kwbang khe tongna hwnkha khe chwng ayu kolok wngna nang hwnwi. Chwrai bwle achai rwlai ha, chwng sikla phorok no thwi thang khe to bo teibo loss. Bosoro ta drugs rok pha chakha. Chini society o tabuk bortomano chwng kwbangma nugo, specially chwla sikla rok bike o accident wngwi thwimani tei drugs rok chagwi sikla phano thwima rok kwbangma nuk tong. Khe abo hai rokno bo chwng as a whole society no chwng uansuk thai tongo. Hinkhe bo to tongo no, hinkhe chini chakri khaijak okra rok bo haino mane over chuak nungwi, chuak besi besi nunglaiwi, ta diabetes pha wngnai, high pressure wngnai, hinkhe stroke rok wngwi thwimani besi bangkha, 60 years se wngwi maya. Mane 60 years hinkhe to retired ni boyos, hinkhe 60 years ni swkang se kwbangma thwima nugo. Khe abo bo chwng jeswk buma rok bwsa bagwi borok kwbang khai phano lab kwrwi. Hinkhe chwng boyos bo at least 80 years target khaiwi chwng tongna nang. Hinkhe khoroksa borok Chinese no sama nukmani je ayu kolok khe tongnani nini yapha o hisab, o nini muthi o hisab. Thikno chwng uansuk lang khe chwng chama nungma o chini lifestyle o chwng standard khe tong khe change khai khai khe tale chwng ayu kolok wngwi mano, at least retired jora le chwng tongwi mano. Khe hai phano baksa to Isorni yapha o no chwng sai maya, jotoni ayuk no to chwng sai maya. Hai phano chwng chesta khaina nango je at least retired jora chwng kaham khe tongnani bagwi. Karon chwng sai mano lack of knowledge, mane ignorance is curse, life o obisap sok phai. Oggo mane nini life no nwng healthy khe tongnani nwng si siliya hwnkha khe abo nwng daitino thwi ma thangnai ta. Nwng chuak nungma haya, sa phasi obono nini brain o hasi haroliya hinkhe nwng daiti no ma thangnai ta. Khe haini bagwi chwng songkha barirani abo kaisa point, chwng ayu kolok khe tongna nango. Ayu kolok khe tongna hinkhe bwswk ashirbad wng. Chini nukhungo bo wngo, society o bo wngo, bebak jaga no wngo. Khoroksa family o bupha thwila hinkhe a chwrairokni life ekdom phano ano kosto mano, future kwrwi wng thang pai. Khe haini bagwino jotono saichung saichungni bagwi to sacrifice khaiya nangano, nijeni bagwi tei family ni bagwi obo chwng as a whole mane greater interest ni bagwi bo chwng abodorok uansugwi sacrifice khaina nango. Sacrifice mani tamo kosto je nwng muchungmano khaiya, tak chuak phano nwng muchuk tongkha nungnani, abono nungya khe tongmani bo kaisa kind of sacrifice. Khe haini bagwino sacrifice khe belai khe nangsok tongo chini dopha population barinani bagwi, songkha barinani bagwi. Khe songkha hwnkha khe se chwng democracy country o chwng chini yaphago power sokphainai, hinkhe chwng uanana kwrwi chini songkha bangkha khe se government nini budget khainai, hinkhe tei kaisa songkha bangmani kaisa ang lab nukmani kaisa share khaina muchungo. Je kuno area o songkha bang thang khe abo block create khaijago. Block create khai khe bwswk aro budget sok, hinkhe aroni borok bwswk lab wng tong. Khe haini bagwi songkha bangmani hwnkha khe belai khe chini bagwi ashirbad jonok. Nwng songkha bang hwnkha khe nwng nini auto chalogwi bo nwng mane nini family no chalok maha, dukan rwi bo family chalok maha. Nini songkha se kwrwi khe nini auto sa kanai, nini dukan sa painai. Khe haini bagwi chwng songkha bangmano chwng uanana nangya, chini Ishwar tongo tei government bo tongo. Tei kaisa point, songkha bangnani bagwi point belai khe important wngkha khe chwng bwrwi rok pregnant ba bohok kotor phro tei deliver khai phro rogo. Bono khe English bai khe prenatal tei postnatal hwn. Prenatal mane chwrai achaiya swkang, postnatal hwnkhe chwrai achaimani pore. Khe borokno belai khe nutrition kaham rwna nango, kaham cha rwna nango khe se chwrai healthy achainai tei ayu kolok wngnai. Khe aboni bagwi joto bwrwi wngthung chwla wngthung ang request khaio je khe chwrai achai phro chwng borokno kaham nutrition rwna nango, jemon dudh wngthung, chamung, chini paharo hwnkhe to dudh ma thogo, musuk jotono sirigana nango, hinkhe dudh chana nango, hinkhe phol bo haino je paharo mamani chana nango, goyam wngthung, thalai wngthung, jotono chana nango, hinkhe green leafy vegetable je bwlai jatiyo chana nango. Khe dal kaisa chana nango. Khe deliver khai phro bo bono double cha rwna nango. Bohok tong phro bo double cha rwna nango, karon kwnwi ni bagwi se bo chai tongo hwnkha khe. Hinkhe special deliver hwnkhe to borok kwbangma excessive bleeding wngjak, tei breastfeeding khainai. Haini bagwi bwrwino double chamung aphro cha rwna nango. Abo jotono sina nango, hinkhe chuba laiya nango. Je bwrwi to sanani bo lachigo. Ano double cha rwdi, nukhungni borok bwsai hwnjaknai ba parents rok abo sina nango. Kwtal kaisa point oro nukjago. At present o doctor rokni report ni mote chini bwrwi sikla rok fast food chamani bagwi bwsakhok ba uterus o cyst wngmani bagwi borok bwsa maya wngwi tongkha ba bwsa mangani risk wng tong. Khe chwng chini mokol bai nuk tongo, obo hai kwbangma chini borokni bisingo case nukjak tongkha. Khe abo bo belai kheno chini jonosongkha barainani no bada khai tong. Khe haini bagwi bwrwi sikla rok fast food no chaya khe tong kheno chanai. Khe last but not the least, borok songkha barinani hinkhe, bwsa manani hinkhe Ishwarni ashirbad bo nango. Hinkhe chini dophao songkha barinani hinkhe chwng Ishwarni ashirbad nangwi tongo. Khe haini bagwi jotoni thani koiyo, Ishwarni thani phaidi jotono prarthana khailaiano chini dophani bagwi. Khe tabuk tei kaisa point ang discussion khaina muchungmani hinkhe obo hai, tamni bagwi chini borok minority wng thang pai. Historical factor tongo, political factor tongo, illegal immigrant Bangladeshi, Bangladesh ni borok phaiwi chini borok komwi thangkha. Abo khe historical factor. Tamo tamo abo riot rok wngkha, abo to ang tei saliya, last time o ang sala. Political factors hwnkhe to borok borok bang phaikha, khe borok borokni mane government ni power o na phaikha, hinkhe chwngno marginalized wng thangkha ta. Chwng marginalized mane jekunu sujug subida o chwngno roliya, hinkhe manliya, hinkhe khe gorib wng thangkha, hinkhe buini ha o thangkha, hinkhe chamung nungmung obab bai thwibaikha, healthy kaham wngliya, abo khe political factor. Tei kaisa point chwng political factor o nugo, chini borok rok displacement, mane nijeni ha ba nijeni nokthaini norwi rohorjakmani, abono khe displacement hino. Khe chwng nukha je Dumburo kwbangma chini borok uthorwi rojakha, khe bo hai khe bo buini hao thangkha Mizoram tei Bangladesh o, khe komai thangkha. Tei bo chwng nugo TSR camp khaimani tei Eco Park khaimani kwbangma obo hai kheno chini borok uthorwi rojago, hai kheno borok komi. Hingkhe chwng ang oro thani komimani kok samani hinkhe hai aborokno socheton tongwi chwng stand khaiyani bagwi se ang sao. Hinkhe haini bagwi chwng bahai khe komwi tong, abono bo chwng sina nang. Barenani hinkhe chwng bahai khe komwi tong, tamo karon komwi tong, abo bo chwng sina nang. Chwng sai mano last decades, mo hai 30 bosor, 40 bosorni bisingo chini bisingo kwbangma riot rok wngkha, conflict rok wngkha, nok rok sok sajlaikha, para para nok sok sajakha, chini sikla sikla butharjak baikha, hinkhe nogo tongna phano ma tongliya, mane insurgency karonwi ugroponthi hinwi se nono sikla no tongmani rongjak hai khe lama rok butharjak kha ba jail o chojak kha, hinkhe bono kirigwino chini borok rok haino hai buini ha o ma thangphikha, aro phade chwng yokno, aro, abo hai khe bo kaisa political factor, conflict wngwi je riot wngwi, specially 2000, specially 1980 o riot wngkha, aphuru bo chini borok kwbangma komwi thangkha, abo khe political factor. Demographic change wngkha khe chini borok rok age huk khai cha, huk khai chamani bagwi shifting tongo, o ha theke o ha, hai khe kwbangma Tripura ni Mizoram rok, Bangladesh rok, even Myanmar o sokbaikha, huk khaite khaite. Hai khe obo hai khe bo chini borok komi songkha thang ta, bari yagwi komi thang. Hinkhe tak bo haino mane income source rutugwino kwbangma Bangalore hwndi, Hyderabad hwndi, Pune, Bombay, Delhi rok kwbangma no sogwi tongbaikha. Khe abo bo haino migration, khe social factor. Tei kaisa khe discrimination khaijago, khe marginalization khaijago, khe nono discriminate khaio. Tabuk buini area o nwng income source khaina phaikha khe nwng jago, tei nono nini subida rojakya, hinkhe no oro tongna muchukya, khaina muchukya wng ta. Obo hai kheno chini borok rok phataro thang pai, Tripura hao tongyagwi phataro thang. Even the life ni security bo kwrwi wng thang. Borokni bisingo tongkha khe, dogano pha tongdi, jesa pha tongdi, nini tongna chana thuna to nang ble. Hinkhe aphuru ni nini life security kwrwi ni bagwi Tripura hao tongya, je jaga security feeling khai, aro chini borok rok thang pai bai. Chini chamung nungmung bai miliya ni bagwi chwng oro miliya ni bagwi chwng shift khai thang. Specially chwng nugo chini borok rok Aizawl, Dimapur, Assam aro tongthokjak. Tamni khe chini culture bai miligo. Hinkhe aboni bo kaisa cultural factor ni bagwi chini Tripura hani borok rok Tripura o special town o mohokuma tio tongya, tongwi maya. Even suppress, depress bo khaijago. Nini kok sakhe, Kokborok sakhe nwng titkari pha rojaknai, nini rignai kangkhe nono look down khainai. Hinkhe abo hai kheno cultural factor o obtrok kwlaiwi hinkhe tongwi maya, tongthokjakya, hinkhe sak sakno cherjakya hai ma tong, hinkhe oro tongya. Hinkhe abo hinkhe cultural factor. Hinkhe obono kwbangma factor ni bagwi chwng minority wng thang. Hinkhe oborok o minority ni factor rokno bo chwng study khaina nang. Hinkhe se chwng aboni bagwi chwng haikhe minority wng tong ble. Hinkhe chwng abono chwng defense khainai, aboni against se chwng bachanai ba chwng soijo khainai, tongnai sak sakno obo hai kheno adjust khai, soijo khai tongnai. Hinkhe se chini Tripura hao chwng bachai manai, chini borok bangwi manai, population bangwi manai hinwi chwng strong wngwi mano. Haini bagwi ang o points rokno ullekh khai je tamni bagwi, tam tam factors ni bagwi chwng minority wng. Hinkhe aswkno sithwng chwng jotoni thanino Ishwar hamari khai tongthwng, chwngno sak kaham tongthwng, ayu kolok tongthwng, tei chwng jotono sacrifice khai chini population no chwng increase khainani chwng chesta khainai. Haino hai jotono hambai.